Any amintsika natao tantara programany laminy fa nipetraka ny vinavina fa minoavy mba metry araiky satria fa ela niaragna fa nifankazatra be anao nagnapetraka plan zany accepté. Tony tantara zany hevitry film mba ndezeky farany tampoko tamina nazahoako apele oenao mavia fa vadinao kony accidenté mate tsy nampoiziko amtogno ty anao andeha tsy neveriko atoato ialanao ankilana eza namango zananongotsongo anao atondro maty tsino akoho foko feno alahelo jobiny andra tsisy mangiragna anao tsy foeko odiananao avy nandevignanao ede natokogna monigny anao nalagna lavitry za karany moi misentosento malahelo anao tsy nampoiziko amtogno ty anao andeha tsy neveriko atoato ialanao ankilana eza teu ankilano kavavangan volet faingane ambila feky lafanagna jiaby destination nakamnawe tsy nampoiziko amtogno ty anao andeha tsy neveriko atoato ialanao ankilana NBL on the tribe.